E6B12. Very excited. Uy, aram mo na dawan bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock on your door, call out your name, wake up the town. Oh yes! Maray na udto na tabi mga tugang. Maray na udto sa gabos na nakatutok kunyan. Till you say Sa pangaran ni Sir Mario de la Cruz, ang samuyang news director, kita mo na mga friends, at mag-iriba-ibahan, 30 minutos na programa ngunya na aldaw ni Nuwebes, taod-taod, malawag tabi Uncle Jerome sa mga taga-diin, ano, sisi ang programa daa. Kay puan talaga ngayang hapoton niya, kay puan talaga ngayang hapoton, aday. tap on your window too. Pero pag nailing kong kakaibang Ismail na Jerome, aram ko na kung sisi ang programa tabi, Kuya Nald. On your door, Yeah, si Sir John Mark Murilla. tap on your window. Good luck tabi, Ate Shara. If you don't come out tonight, the moon is bright, I'm Buwan ng mga tugang, tapping till you nakulot ang nalilibong palang ngunyan, Ate Angel. Ano? on your door. Nalibong na ngaya ako. Wake up, Kan panahon nga kan apek. Iga para hanap ngaya aleko. Ngunyan nga nasigin na naman ang brown out. Tiga hanap na naman apek. Wala talaga nga katang katultulan. Igwa naman sa nang yaon, sige tang hanap kan iba. let's count kisses Ano kuya na? on the sheet. Nata daw kita ano? How can Araw kayo ni, ano, with you? ni Gaspacho. Yeah, I'm gonna knock on your door, ring on. Maray na pagkaaga po kay Sir Jeril Aranya kan Gugon la Right, I'm live radio tune in po LA Drive Gugon Legazpi City. God bless all over the world, sabi ni Sir Jeril. Good morning kay Sir King Reginaldo. Uy, nagiiling mo niyan si ako Bicol Executive Director, former Congressman Alfredo Garbin. Good morning po dyan sa indo mga sir. just ain't no time to sleep. Let's count kisses that I'm counting. Sabi nga ni Baga, fight sa nangaya. Good morning kay Sir Leonito Gaviria. With you Maray na aga po Sir Leonito. down here, Masira magtimplang kape ni si Sir Leonito Gaviria tabi Kuya Nald. tap on O your ba ng mga tugang mag-iringat po kita. Lalo ngunyan na nakaulay ta kaya kasuba ko si Sir Jed Bailon. Ta medyo na alarma naman sinda kan mga rabies cases tabi Kuya Nald digdi sa probinsya kan Albay. Kan taong 2023, igwa kinairehistrong 5 kaso nin rabies sa bilog ng taon, digdi sa bilog na probinsya kan Albay. Pero ngunyan, 2 bulan pa sa nakan 2024 ang nag-agi, Enero buda Pebrero. Igwa na Kuya Nald, kilimang nagadan dahil sa rabies. Latest na biktima tabi mga tugang, knock, sarong 9 anyos, ring. duman sa munisipyo kan Piodoran, ngunyan pa sa nang aga. Medyo makahirak palan pag isip-isipon ang sitwasyon pag ika biktima nin rabies. Ta, I'm gonna bako kaparehas tabi Kuya Nald, ketong so normal bagang paagi. Ini palanday na piga iimbalsa mo within 24 hours nga dapat maipalubong na. Or pwede, you gonna come out. dahil naman inipig buburol palan Kuya Nald. Or unless, kuan, i-ano ka, ipa-cremate, di ba? Good morning kay Sir Jaime Bea, How can I ang satuyang barkada dyan sa Maritime Industry Authority or Marina. Marina aga tabi sir, Marina ugto na tabi sa imo. Kung nasaan ka man ngayon, sana masaya ka palagi. Sabi ni Ate Angel Mostaza. night when the moon Yan, waiting tabi Sir Jaime sa imong pagbabalik digdi sa Bicol. Makapag usap-usap lang kahit konting minuto. Magayon ini kaulay-ulay Ate Angel si Sir Jamie Bea
Dakol kitang naok na pag-abot sa maritime industry. Hey little girl, this ain't no time to sleep. Let's count kisses that I Bueno mga tugang, kaya sabi nga ni Sir Jed Bailon, kan Provincial Health Office, makakusugon yan ang sa indang pakikipag-partner sa Albay Veterinary Office para sa vaccination tabi kuenal kontra rabies. Sa arog nga ni Kenny, duwa pa sa ng bunan, 5 kaso nang nairehistro. Medyo alarming na. Medyo maka-alarma na sigun kay Sir Jed. call out your name. Wake up the town, you'll see. Ang problema minsan, ansaro na nakagat nin ayam, halimbawa aki, syempre, kunday ko yung nagmina istorya sa magurang na siya pala nakagat na, di ba? Tapos bigla na sa nang mamangnuan kan mga magurang, may pigpapahiling ng sintomas, takot na sa tubig, nagliliwi na, or minsan medyo violent na, di ba? Ini ang medyo makatakot kung halimbawa day aram kan mga magurang na suaki pala nakagat na ki ayam. If you don't come out tonight, Diba? Kaya kung kita nag-aataman ng ayam, ini baga padagos ini mga friends, dahil nagpupundoan na mga leader nasa veterinary office, nasa provincial health office na magpagirumdom sa gabos na mga pet owners na maging responsable kitang para atamanin mga hayop, ayam, ikos, di ba? Kung maataman ka, dapat responsable ka. Bako, so nag-ataman ka nin ayam, tapos papabayaan mo man sana magpara balaw-bagaw sa palibot. Kung araw ka ini, nakakadiskwido ng iba, di ba? Kung bako ikaan mabiktima, baka makabiktima rin iba. with you up there, Anita. Kaya, nag-ingat-ingat kita. Kung nakagat pala ng ayam, hugasan tulos ng tubig na may sabon. Tapos, diretso tulos magduman sa pinakaharaning ospital or sa pwedeng magpabakuna ka kontra rabies. Tap on you in Medyo nakakatabang-tabang pa pala iyan tabi, Kuenal, na nakagat ka ng ayam tapos makapagpabakuna ka tulos. I'm gonna Naapot ko nga ni si Sir Jed Kisubago. Niya ko, Sir Jed, effective ba na pag nakagat ka ng ayam, pigtatambal? Araw ito, Jerome, na pigtatambal, Kuenal? Titambalan ba gano? Or minsan nga, kikuskus nin bawang, di ba? say you Dahil man niya kami ka nagtutubod niya. Dahil man niya. Mas marahay man talaga nga giraray na makagat ka nin ayam, let's count kisses. magkuan katulos, magpatudok katulos nin kontra rabies. Can I hold you near? Aram mo Kuenal, suri istorya baga na pag nakagat kaya nin rabies sa kamot or sa braso, mas madali ang minaepekto kumpara sa nakagat ka nin ayam sa bitis. Pagharani sa utak, marabas makasakat so rabies, marabas makasakat sa utak mo, di ba? Pero makagat ka kung sa ina parte, ang importante dapat magkaigwa ka tulos ng proteksyon, magpatudo ka tulos. Diba? Or kita man, kung kita para atamanin mga ayam, kumpletuhon tamanin bakunaan sa tuyang mga ayam. Ang aram ko ni kan Jerome, yan naglilibot man sa mga taga Department of Agriculture sa mga munisipyo, nagkataon ng libreng bakuna sa mga ayam. Minsan, dahil natutudukan ang ayam, kung wara so kag sa diri, siyempre, sutag sa diri dapat ang magkapot kan ayam habang tutudukan, di ba? Good morning kay Madam Marivic Hermoso Azur. Yan. Good morning po. Pa-shout out sa aking mga tugang at sa aking mahal na ama dyan sa Santa Cruz, Ligao City. Watching ngaya tabi sir from Cainta, Rizal. Knock on Good morning kay Kagawad Yay Ragero kan Kabangan West dyan sa Legazpi City. come out tonight when the moon Saro sa mga pigi-idolong kagawad kan mga kabataan dyan sa Kabangan. Malisto mag-iro-iro. name. Wake up, Kay Sir Alvin Uy, Sir Joshua, live watching sa Albay. Nakikinig po ako sa radio, basta radyo DCGB. Ay, very good ka, sir. Very good ka. Sana kung hain ka ngunyan, masarap ang pangudtuhan mo. Ingat-ingat kita mga friends palantabi, dapat hydrated kita permita araw kay ni. knock on you, Mainit ang panahon. ring on your bell. Tap on your window Mainit ang panahon. Ano? tonight when the Sing init nga kan politika nga sa Albay. Joke lang. tapping to you. Pero seriously mga friends, mas marahay na
hydrated kita pirmi. Pirmi sa nang magkarga ng tubig. Gonna hoot and howl like the lovesick cow. Pangontra lamang sa grabing init. Come out with me. Hey, little girl, this ain't no time to sleep. Let's count kisses instead of Iyo bagayan ang pirming pangapudan man kan Department of Health, di ba? Mas maray naman agad na taga ingat-ingat kita ngunyan ta. Dahil masyado makabalad. tap on you. Ta dipisil kun mag-itom. You don't come out Dipisil kun makakuanin helang, di ba? right, I'm gonna knock Sabi nga ni, mahal ang magkasakit sa panahon ngayon. Mahal talaga Kuya Nald. your door. Call Ako, name. pirmi ko nariri pero grabe na talaga ang barakalon ngunyan. I'm gonna hoot. Ang pag-aagom pala ngunyan, Kuya Jerome, dipisilo na ano? Come out with me. Yan. Kaya day basta-basta, ang mga kabataan day basta-bastang Let's count. maglaog sa sitwasyon na day pa man kita handa. Dapat ang gabos, pigpaplano. And I hold you near. Tangani ng There. And meet her. happy-happy sana pag nagurang. Knock on your door. Makaiwas-iwas lamang sa stress kan buhay. Your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock you. Kay Madam G. Neric. Good morning po, Manay G. Neric. I'm gonna knock on your door. Ring on your Uy, congratulations palang tabi sa Bicol University College of Engineering. Kumatandaan ko, second palang ini sa top performing schools pag-abot sa mechanical engineering. Tama? May siging palakpak duman sa newsroom. wake up. Proud na proud sa iyang boyfriend. I'm going Future boyfriend pala, future boyfriend. down until you say Kung magkatuloy yan. me. Hey, little girl. Oy, congratulations sa gabos na mga pasado bilang mechanical engineer. So gabos na day pinalad, okay lang po yan. Tap on Day pa man katapusan kan gabos, habang may buhay, may pag-asa, the moon is bright. I'm gonna di ba? ring it. Sabi nga ni Kan, fight sana. Day magpundo hanggat day nakukuha ang pangarap sa buhay. Di ba, Jerome? Masaramon sa pagmati pag igwa kang pangarap. Ano? Pag igwa ka ning rason para bumangon sa araw-araw. Baka sa na puro boyfriend or girlfriend na pagpaparaisip. Pero minsan, okay man. Pag-isipon to sinda na. This ain't no. Dagdag inspirasyon, Kuya Jerome. Ano? Let's count kisses instead of Yeah. sheep. Good morning sa 21,000 na nakatutok ko niyan sa Facebook Live. Wow ngayon, 21,000 niya. Hello kun si Kuya Jerome. Down here. Good morning sa mga taga-dapdap. Ano nga ni Tabi Kuya Naldo, pangaran kay itong saro sa mga BHW duman, na medyo aki-aki pa, na medyo purpusok ang lawas. Iyo ang naka-assign sa kusina. I'm gonna Panagidyan kaya ako sa dapdap. Iyo ang ano, iyo ang inot na minasabat tulos sa kuya. May dara ng gulay na lang ka, buda, kwan. 21 million niya, sir. Lubos-luboson mo na. Matindi ka man talaga, Kuya Jerome. O, 34,000 na nga ni Kuya Jerome, o. Alvin, oy, ako sa kaharap mo sa Ayala Mall, Scan Earth Forum, sumay babae. count kisses instead of counting sheep. Hello? Ay, iba man pala yung nag-upload. Alat lang, nakaprograma pa kita. At sana, relax ka lang dyan. Tap on your window. Good morning sa mga taga San Jose Malilipot Albay and sa barangay Lidong kan Santo Domingo Albay. Yeah, condolences po sa pamilya Balya Ringing, tapping, yan sa barangay Lidong. knocking, ringing, tapping, knocking. Bueno, tabi Kuya Nald, ano ang sa imong desisyon? Si Kuya Nald ang husgado mo niyan. Sige, fight pa nga. O di sige. Gonna knock on your door. Maswerte yun so nakagana kan Toyota Wigo Kasubanggi. Sabi da, taga barangay Matnog, Gandaraga, If you don't come out may brand niyong Toyota Wigo. right, I'm Iskusaron mo na tabi, bossing, ang sa imong lisensya sa LTO. Tabati mo niyan, mga may gusto ng mga taga LTO, Kuya Nal, budaan taga PNP. wake up the town. Maski ugtong-ugto, talagang may checkpoint. Gonna hoo-hoo. Minsan matanga sa bangge, minsan bangge may checkpoint. Say it. Minsan amayunon alas 5 may checkpoint na. Kaya mas maray na pa siguro kita kan sa tuyang mga dokumentos. Ang pag-drive, bako man yan karapatan kan gabos. Kung day kan lisensya, day ka pwede magmaneho. There, and me down here. I'm gonna knock on your door. Ring on your bell. Tap on your window too. You don't
Dapat kapartner mo naman po si Ma'am Cassie. Pag nagtutuko ka sa trono, makainggan nyo lalo. Sa buhok pa sana at kiray, sold na. Ma'am Cassie Austria, hello po. May fan ka na palang digdi Ate Cassie, oh, si Sir Juan. Ano tabi, bossing, pwede kikang pangaranan. Baka kaya madagitan ka ni misis mo, bahala ka. Gonna knock door, ring on your bell, tap on your window Itago tara sana sa pangaran na Sir J.A. when the moon is bright. Hali digdi sa Sentro Can, Legazpi. I'm gonna knock on your door, call out your name, wake up Ang pigaalat na ni Jerome na magprograma digdi si Ate Shara. and howl like the Ate Shara? until you say Pero ini si Jerome talaga, idol ko ini. Dakol ang naghahanga talaga kay Jerome mabuot. Pag mabuot talaga Jerome, dakol ang gonna knock dakol kan tagahanga talaga. Kitang mga kunyan dapat mabuot sa nakita perme. Pero dapat faithful. Jerome pag iguana. moon is bright. I'm gonna knock Iyo tabi. and tap until you Okay. Good morning kay Madam Elsie Saneta at sa kuyang teacher kan senior high school. Ini si Madam Sarok sa mga the best na naging teacher ko ta. out until you say you go. Basta yun na ito. Ay ko na i-reveal. Thank you tabi Madam sa imong mga Just say no basta yun na ito. sleep. Let's get Ini kaya si Madam na-enjoy ko pag si Madam ang naguturo sa muya kan senior high. Good morning tabi Ma'am Elsie and sa imong with you up. Buboy, dyan sa Tangid, Kansugod baka kay Albay. Kay Sir Reggie Morota Marco Imperial. Good morning po, idol, watching from Inarado, Daraga. Good morning po sa mga taga Inarado. Kay Sir Joren Sambas, maray na aga po, nagdadalan, tabi, digdi sa Daet, Camarines Norte. Bueno mga tugang, oy congratulations sa NFA Bicol. May bago na naman sindang pinirmahan na Memorandum of Agreement mula sa Camarines Norte Provincial Government para sa Palgu. Itong pagtao baga kan mga local government units nin subsidiya dagdag kwarta duman sa regular buying price kan NFA sa mga paraoma na mapabakal nin paroy. On your wind. Okay, bueno mga tugang. Mamatos-patos na kita kuya Nalda ngani nang may pangsyaron pa lamang. On you. Abangan tawi mga tugang ang masunod na programa ang DENR Bicol kay bahan si Sir John Mark Murilla. You don't come out tonight. Saro sa pinaka matindi ang tindugon dyan sa DENR. Bueno mga friends, Ronald Baldo, Jerome Martinez, Charles Leron, Angel Mostaza, ang bilog na DCGB News Team. Mga friends, ako po ang sendong nakaibahan, ngunya na pagkaaga sa satuyang programang Aramon Nyato. Joshua Bino, bye-bye. Tino, kunin mo nga yung salamin ko sa estante.